Sabi, pura leakage hoi ase etu. To apni khan morom para etu joldi take over kuri na. Family members, welcome back to my channel. I hope everyone is doing good. To aji moi yate moi khan laga bosti te ahina ase, Jampang te. To apni khan dikhi ase, etu ONGC tu bon hoina bishi sal hoise na. Aro bishi kiba hoi jaise, deri hoi jaise. Aro apni khan dikhi pa ase, leakage bi bishi hoi ase. Tate thashi thashi na ase. Apni khan bi dikhai dibo, leakage tu ki kote hoi ase, kote nohoi ase, apni khan dikhai dibo. Aro mati te bi bishi leakage hoina kala, kala, kala bishi hoina ase, apni khan dikhibo. Aro moi government ke appeal kura toh, etu ONGC toh joldi shuru kuri di kena, etu moi khan laga brother and sister, kokai bhai kiman graduate aro MA ki ki lui na ase, etu khan hoile bi kam dile kiman bhal hobo, moi khan la Nagaland kiman develop hobo. Sabi, etu bi nohoi na ase, moi khan la Nagaland government khan ki kuri ase? Maybe it's a corruption or something else. Moi khan kobole napare. Hoile bi sabi toh, etu ONGC tu shuru kuri dile kiman bhal hobo, hoi na nohoi? Brothers and sisters, apni khan bi jani lobo. Why? Because moi khan etu ONGC tu shuru kuri dile sob Naga manu khan bi bhal hobo koina janai di ase. To moi etu kobole mon thaka toh, yate trailer point bi ekta ase, aro apni khan dikhi ase, tate ghas khan bi bishi olai na ase, aro moi kobole mon thaka toh, etu moi khan Naga manu khan karne bishi bhal hobo. Etu ONGC toh moi khan joldi shuru kuri kena moi khan laga Naga brothers khan bi aro Naga brothers and sister khan hoile bi, land owner khan hoile bi, kote kote trailer point ase, tai khan sob kam pai jabo. Etu moi approach kuribole mon thaka toh, moi khan la Nagaland government khan bi etu ONGC toh joldi shuru kuri dile bhal hobo. Kile mane etu joldi shuru kuri nadile, moi khan la Naga manu brothers graduate kiman hoina ase, MA khan aro degree khan aro ki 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 bishi lui na ase, etu khan tak etia tak kam napai na ase, jobless hoina enaka bohi ase. Moi government ke approach kura toh morom para etu ONGC toh joldi shuru kuri di kena etu kam toh aro etu trailer point khan ki ki khan etu joldi shuru kuri di kena kiba kuri dile bhal hobo koina janai di ase. Aro apni khan dikhi pai ase, yate trailer point te yate kiman leakage hoi ase apni khan dikhi pai ase. Aro sabi manu khan bi kina khara hoina kiman dukh pai ase apni khan dikhi ase. To etu manu para noloa age te, mati para bhitor te para noloa age te, etu moi khan Nagaland government khan joldi shuru kuri di kena etu trailer point khan pura ONGC khan shuru kuri dile bhal hobo. Kile mane moi khan la faida hi ase, Naga manu khan la faida hi ase. Aro moi khan la nijor la oil hoi jabo, Nagaland oil koina brand olai jabo. To kiman khushi hobo na moi khan na. To moi para tak government ke approach kura toh etu joldi shuru kuri dile bhal ase koina janai di ase. So thank you so much for watching. See you in the next vlog. Till then, bye bye.